Ang naging bintaha po, paging scholar ko is natangpos ako nakapag-eskwela and then nagamitan ko adto hiyang away para makapagtrabaho ako yan and mauro-upay nga trabaho. Tapos daw ang spacing kayo. Tungod ito nga bulig nga pag-facilitate ni Congressman, nakalesnan pang gasto adto, diri na good di na kailangan humataga na kag-anak ha akong panggasto kay naka din naman ako scholar nga very thankful gyud ako. Bali ang nagiging income na lang akong tatay bilang pagiging motorcycle driver hahatag na niya nga to kananay para pampalitan bugas, sura kung saan nga mas kailangan. Nagtutugdo na ako kapag kaya na. Dawal tak pagpasalamat ha imo kay kunwaray ning scholarship siguro damo kami dire magpapaka-eskwela. Base po hini nga programa nakakagraduar ang mga pobre and waray mga igarastos han pag-eskwela. Ayaw kabutlaw congressman hit pagbulik pahit daw nga kabataan nga daw mga pamilya. Dinha Eastern Samar kay kunwaray ka siguro dawot mga kabataan nga waray nga to ay Diri ko po hingangalim tayo nga pagpasalamatan aton hinigog mga Congressman Ben P. Ivardoni. Damo nga salamatan iya diri pagdiscriminatehan pagpilihan mga scholar. Nakikita ko an iya pagpili mga scholar deserving talaga nga worth it. Kay nga tanan papansin ko nga naging scholar successful yan so far.